Amasan tuni lha Impact TV Kuki Channel ana ve jouse nabon un nikho pha. Chipin thei talk show ini chi jing ma bang uvin, tunia jong avela hiche laiya ini ban jom thei kit ding tah jeh uvin, amasan Pathen chu thangvahna ini piu hitin. Guest jat, thepna, boltheina jat chom chom mi ini kou bang uvin tunia jong hiche laiya guest a ihung lhah piu hi koima dang jong ahipoi, Kuki songwriter, ipu u, chule President KUSA D Angel ama toh tuni hiche laiya kihoulim thei dinga ihung um tauvin, mipite hon ana lem u hite. Pu, kipa ume, naphat mantam tah te ho hiche laiya nahin suh ong a na. Chipin thei talk show subulhit dinga nahung hi, nachunga avel vel in kipa thu kahin phongin, chule, kahin lem e. Amasa in, thudoh ini cha masang hon in na, nangma, nachanchin ti ding le, namin ahin, naloinu min ahin, cha le nao ija nanei tam na, chu chu, neihin seipeh uvo. Hallelujah. Pathen thangvah in hen. Keima hi kamin lhing mong mong ahile, Ngeljalun Dimngel kahi. Ahi mipin eihetna hi Reverend D Angel a eihet u ahin. Ven kamin lhing mong mong vang chu, kei hi kamin lo jong, kapu, kapa, kapi, kapu te min lou lou, phung min kana lo ahin. Hia chu Dimngel, Ngeljalun tia hi eina kimin bou ahin. Ahi mipi ho tamjo vang chun D Angel a bou eina het u ahin. Chule 1963 ahin Pathen min in kichenna thengin ji kana nei in. Cha pasal thum, numei thum kana nei in. Tun pasal neopen pa vang chun, eina dalha tauvin. Tuhin pasal ni, numei thum um uvin. Abonchauvin inchen asem soh kei tauvin. Tun chan geiya Pathen in tabanga hinkho eipeh hi Pathen kathangvahna lentah khat chu ahi. Kipa ume pa. Pathen in laigil ga gupna pe in na, insung tam mama hi anom in na. Ahile, thudoh, aban ani cha pe hitin nomtah in kihoulim hitin na. Apa, kipatna pena kadoh nom chu ahile, hepa nang hi, director Kuki Gospel Voice Team na. Hichea director khat jong nahi in akhuti le, hiche hi, iti la lampanga hi nangin nahung kipeh ham na. Hiche chu khat nangma testimony neihin seipeh uvo. Keima hi Pathen in kidang tah a kaneo a pat a eina pui. 1931 a kana pen ahin, 1938 na hi kahoubung sunga hi Pathen vahchoi la kana sah pat ta. Chule 1941 a hi conference a competition ho a kahung jao pan. Tua khu hiche khanga kana jaona a lasahna langa prize kana mu ka in a khu ajat jat aume. Hiche a pat a Pathen in eina manchah a, vahchoi la kana sah, kana sah a. Tijouva hi Kuki Gospel Voice kiti hi eimi nam mite kana pohnat behseh jeh in, eimi nam mite ho, khangthah te ho beh a kiloikhom lou le, Pathen thu lang beh a kichekhom lou le, kikhen cheh cheh le tai ti hi kana pohnat jeh a chu, phung min jong hilou, nam min a Kuki Gospel Voice Team North East India tia kana min bou ahin. Tuni chan geiya hiche hi director kapoh jing ahi. Chule Kuki Gospel Voice kana bol a kona hi gasei ding khat na hi ana kitongdoh hi. Masanga chu khantou dungjuiya hi audio cassette na. Audio cassette hi ana kibol in. Audio cassette jong hi volume 1 a kona volume 8 chan, Kuki Gospel Voice Team in kana boldoh uvin. Achana kibol ho jouse, la ho jong hi Pathen in kalungthim a eihetsah vahchoi la, Keiin kana jih mong mong la cheng ho bou kana sah u ahin. Midang a copy kana bol lou. Ti jou a hi, phat hung kikhel jep kit na, audio cassette hung che talou a, video album hung kiti kit ta. Ti video album jong hi kan bol kit uva, Kuki Gospel Voice in volume 1 a kona 11 chan hi album jong kana bol doh kit u ahin. Hiche masanga chun 1978, 79 sunga hin gramophone record na, extended play kiti record plate aneo pa hu. Jong hu 70 in a Guwahati a kana bol uvin. Achi ban 79 a hin long play record alen pa hu, gramophone record alen pa hu, long play kana bol uvin. Tin le 81 a long play mama hi Calcutta His Master Voice Company mama a ni ve hi long play record jong kana bol uvin. Hicho jouse hi Pathen in eipeh la ho hi kana jih jih a cho chu team ho kana hil a cha kona record ana kibol ahin. Iga seidoh nom khat chu hiche record kibol doh a kon hin namdang ten amun amun a eina het nau khat chu ahin. Foreign country a jong hiche record hetna che in Manila dung a jong ahung kilha in. Chuteng le namdang te pao chom chom ho jong hiche hi ahin ngaisang uvin, cha kon la lang hi eimite seh hilou na. Namdang ho jong nasatah a hung khangtou. Pathen in eina thilpeh ho kana manchah a kona Pathen alam lam phatthei eina boh un. Hiche bana jong chun sei ding khat chu, kei hi mi banga training nei jong kahi lou pi chu. Min hoiya training nabol ham eiti jiuvin. Kei chu training imacha kanei poi. Chunga kona Pathen thilpeh kahi kati. Musical instrument kiti ho khatvei kakhoi a ahile chun la ka play jeng thei. Koima hil kangai lou kei dinga te. Pathen in eipeh mong mong. Instrument kana bol ho hi khat na mouth organ na. Chu kana bol, chule mandolin, chubana violin, violin jong kana bol. Hiche jouva guitar ho kana bol kit. Guitar jong hi ken jong kana kisui thu kit. Company a ana kichoh jou lou, kana man. Guitar bana keyboard ho kana bol kit. Chua accordion na. Accordion ta kilui ho khu. Chu kana bol kit. 1941 a patna hi vahchoi la hi. Conference kiti jouse. Eimi lah a Jubilee masapen Tujang Vaichung na. Eimi lah a Pathen thu hung lutna Tujang Vaichung a Golden Jubilee a jong chu la lamkai a kana pan, accordion a la kana lamkai na. Sa a, Golden Jubilee a jong kana man a, lamkai a kana pan a, Diamond Jubilee a jong ka team ho, Kuki Gospel Boys toh la kana sah kit nauva, la ka lamkai kit nauva, Centenary hung kiman gei a hi, ka team ho toh pan kana lah kit u. As, na fel na, thah ben kimudoh in na, he pa. As, Pathen in jong talent na pe mong mong ahi in na. Ahile, chule, iti sei da, Kuki nam na ngailutna jong athah ben kimudoh in ajeh chu, nangma na voice team chu Kuki na pan in na. Kipa um in, chule, Pathen in jong talent na pe, na manchah e ti mong mong, keima tah in jong kamudoh in na. Chule, tua hi, nang hiche Kuki voice team chu member hi ijat mong mong nahi u ham na. Chule, tua hi, nabol jing nalai uvam ahilouleh, itia, nangah u tam ipi ti am, ti chu, hin seipeh u. Kuki Gospel Boy Team, kan member kan lahna jong hi, koima chu denomination kisei lou. Kei jong Pathen kavahchoi nom ti jouse kipansah jeng na. Ai, pe qualified nahi, nahipoi jong kisei lou. Athanom nom chu ana kipansah jeng. Teng le ama hahsatna nei teng ahai teng ahai ta. Chule hiche Kuki Gospel Voice Team a kona hi khangthah tamtah in Pathen thu jong ahin jil doh uva na. Tun kisei le KBC sung, Chongthu sung, teng le adang dang Nagaland KB mun chom chom a, association sunga pastor tamjo hi Kuki Gospel Voice a kona Pathen thu hin jil doh a pastor hung pang tamtah um ta. Tua America um tan Konkhogin na. Konkhogin Haokip, ama hi ka team secretary ahi chu. A team a na panna kona Bible ahin jil a hichen khu tua America pastor a pang ta na. Tua hi member jong hi koimacha kiloikhomna chom chom a jong kigel lou. Nam level a pang nom jouse, Pathen vahchoi nom jouse chu kipansah. Tua jong kium nalai na. 1975 ma kona director kahin pu chu tuni geiya kapu. Gasei ding khat na. Pathen phatsah lou, Pathen tun lou kile chun, hichen geiya na kitong jou lou ding chu. Pathen in eina tun mong mong a kakilah ken jong. Leiset a thil dang imacha kagel khoh talou. Pathen thu jeng ama vahchoi ding. Thu le la phat khat hung kichai ding na. Ahivang Pathen vahchoina vang chu kichai lou ding chu. Leiset hung kichai teng van gam a loupi joh a Pathen kivahchoi ding. Hiche ka vision a jong kamu chu. Nikhat hi jan a vision kache. Van gam a vantil te hon Pakai laltouna kimvel a ana vahchoi uva. Acha chu kei jong alagin kajah chu kathanom behseh a. Kalut jeng got le gate kipe hon eijin aum talou. Khongai in, hicha namo lut thei lou ahi. Hicha namin aumlou le nalut thei lou ding ti. Register len tan pho ta. An pho e, namin um nai che tan. Kalutna la kasah khom na. Vana vantil te ho, lhasam mitheng te ho, Pakai kavahchoi chu. Ahi chu, ka vision la chu, la a kahin jih doh chu. Tulai a muntina kisa. Vangil chung lam khun vantil ten la sa tiu. Chu ka vision la chu. Anop chu sei thei lou. Leiset chunga i um sanga chu, alai chu che loi ding, Pakai vahchoi loi ding kinom a chu. Ahivang Pathen phatsah thu thu hi. Hia chu kei kahinkho hi vahchoina hi jeng a. Vahchoi dinga lom chu Pathen chu vahchoi ding ti hi jeng a. Hia chu Kuki Gospel Voice jong hin. Muntina foreign country a jong, Asian Baptist Youth Conference a Jakarta, Indonesia a kana pui ta Kuki Gospel Voice Team hi. Chule le keima Naga ho choir a jong la hi la eina pansah kit u. Kohima kana um lai a. 1990 a chu Seoul Baptist World Alliance a eina kou uva Naga choir ho kana che. Chua jong kachanu jong kapui a, choir a kapang lhon. Kei chu la hi la jong kapan. Chua Seoul a jong chu vahchoi la jong kasah nalai chu. Choir ho toh kasah u tilou a. Kachanga testimony jong kasei, vahchoi la jong kasah nalai. Chen geiya chu Pathen vahchoina langa Pathen eina pui, Pathen kathangvah chu. Kipa ume pa, Pathen in namangcha mong mong nge na. Chule, ale pa nang hi nakum tua hi kum ijat nahi tam, kum ijat nalhin ding tam? 1931 a kapen ta chu. Tua 91 kachepi lai ta chu. Kum 91. Oh, 91. As, pa na, te langin, na te tai na hi vangin, na hal that jingin, na phal in na, na pao dan hi ta tai pi jong le, na phal mama jing nalai jing. Ahile, chi Kuki Gospel Voice hi na, KGV hi kum ijat lhing tam? Kum 50 lhing ding ta chu. Tua kum khat le keh um le Golden Jubilee kimang ding ta. Chi Golden Jubilee jong chu lolhing tah in hin mang kit uvin lang na. Ahile i kihoulim hon jong anom in nangma la sah, nangma la sem na video clip chomcha ani lhau hite na pa. Tuhin, Reverend D Angel in ama in asep asah video clip la chomcha ana ngai u hitin, ana ve u hite. College te ponin hi nikhat kiphelha ding, khona sa lou anin te chu kane. Isua Pakai ja kona katao tengle, bohkhuma kineosa katao te. Van kichung lama khun vantil ten la sa. A leng pau vahchoina la ngei chu. Laltuna kimvel in lungdin a sa ve. Jordan phaicham ken kajot lai hin, kadingin hepna atam kapal ngam poi. Lou ding atam ho kalhah uvin, neipuijin na lampi a, kagamman louna dingin. Video clip chomcha chu tuhin ana kichai ten, aban in thudoh ana ban jom pei kit tau hite. Thudoh ana, aban ana jom pei pei kit hite na hepa. Ahile, nangin, tuhin KGV a thu chu chomkhat ana nga hite na. KUSA lang president, KUSA president khat nahina jal in, KUSA langa chomkhat ana lut hite. Ahile hiche KUSA hi, itia hung kipan ham na. Iti kuma hung kipan ham, chule nangin, KUSA a kona, ipi natoh ham, ipi pen nabol ham ti chu na, neihin seipeh uvo. KUSA hi, tua hi kum 6 bang che ta chu. Ahung kipatna hi, kum 6 lang che ta. Ningkum kum lhun ding kona chu KUSA a hi, tua hi, kei president a eina koi uva na. Tua hi KUSA president jong kana toh a. Chule hiche bana ajo a kasei lou khat kasei doh leng. Pathen in eipeh a, vahchoi la ho na. Kana jih ho hi. Tua hi, tuchan a, la hi 600 val kajih ta chu. Gospel a. Chule 600 val la hi, labu khat hi tune jao lou a, ala keu labu kana tahdoh a. Abana hi with tonic solfa a, copy, 1000 hi kana tahdoh a na. Ti hi Pathen in eina thilpeh ho aum jing dinga kana tohdoh khat thu kaga seidoh. Ahile, hiche KUSA, la hi na pa, nasep jouse hi nangma in nasah am ahilouleh, mi nasah sah jong um am? Ken jong kasah a, min jong asah a na. Chule, ajo a KUSA a neidoh jong chu. KUSA hi Pathen in Kuki nam mite talent jat chom chom eipeh u chu. La sem langa talent apeh loi na, asah langa talent apeh loi. Ta chu country song kiti ho, teng le, Goldei la kiti ho, ajat jat Pathen in inam sunga apeh mi ki um a ho chu. Songwriter kiti ho chu kiloikhom a KUSA kiti a na. Hiche hi tu bana jong, koi tabang jong le songwriter, la jih ho, la sem thei ho hi, hiche KUSA a hi, apang nom jouse, pang thei ding. Tutu a hi, hiche a kei jong president eipohsah uva. Hiche inam sung uva dinga, mipin, eiho nam sung seh louva, nam dang dang jong eina hetna diu. Thil phatah khat chu KUSA kiti kiloikhomna jong hi. Chuteng le lang lang hi Meitei kiti lou, Kol kiti lou, Naga kiti lou, koi kiti lou. Sapte jong le, eina hetnau hi. Eiho Kuki nam mite la langa eina hetnau hi. Nangho Kuki ho hi Pathen in talent nasatah napeuvin. La nasah u le ange, ange jin, nangho le nangho nakihou le, akina nabang uvin. La nasah u le tui nem, anem, ati, ati. Chan geiya chu Pathen in phatthei eina boh u chu. Hetdoh u ngai chu Pathen in sumil lou diu. Mipite viewer hon jong, tua hepa in asei chu ihet soh kei diu katahsan in, koi tabang songwriter langa thanom hihen lang lunglutna nei ipi um a jongle hiche KUSA a hi, KUSA te in a welcome uve ti chu, hepa in ahin seina konin imu kit uvin. Ale, thudoh aban hin nei leng na hepa. Hiche KUSA toh KGV tilou, la lampang hilou a, adang a nangin natohna mun, government lang kahepoi na, ipi lang natohna dang nanei um am, aum a le, mipi ho het dingin nei seipeh uvo. KUSA le KGV masang a chun khat gaseidoh leng. Kei hi government in Pathen eipeh ti di chu. All India Radio Kohima Station a khu mihon la gasah o eiti uva, la kagasah le officer jouse hung kikhom uva, ei chu tivet no, ka guitar peh, ka la sah chu ei chu tivet. Phat na hi audition register a hi ama hi la record bol thei nai bol mo ahi ti jong imacha hiche seh chu hi kit talou. Kei chu ama hi musical la lang jouse a tribal music in charge appointment pe ding ahi tia, appointment eipeh jeng na. All India Radio Kohima chun. Chua chu kalut nunga hi audition eibol diu, instrument ipi ipi nabol thei em. Talang eisah sah instrument kabol thei u chu eibol sah. Chua chu Delhi Audition Board hin Grade A chan eina pe u chu. Delhi Capital Station hin la lang music langa A grade title eina pe uva. Tua A grade title pension chu kanei a chu tua hi. Government a kana pan pumpum a, houbung a jong Kohima a, Kuki Baptist Association sunga houbung hung kiphudoh a pastor masapen jong kana toh. Chujouva Manipur langa thu hung boi a kahung doh jouva jong Motbung a kaumna mun a houbung a pastor jong katoh kit. Tin Nagaland a kana um sunga jong association sunga youth president, chuteng le kiloikhomna pumpi a president chan kana toh. Hilang kahung lhun kit na hitima chu TBS sunga president chan kana toh kit na. Tabanga chu Pathen natohna ngen ngen a hinkho kana man. Kipa um e pa. Tuhin te jong le chun na, nakhang, nacha thei lai, napil lai a, hitia Pathen mina nani kimanchah hi na, Pathen in jong natu nachate jong phatthei aboh ding katahsan in na, nang jong dam cheh cheh in lang, chule, tun, thudoh aban ani jom kit hitin na. Chi musical instrument ijou a neokhat nahin sei in na, musical instrument ho hin adang, ipi ipi thepna nangin nanei am, instrument tamtah um in na, ipi ipi ham nang thepna nabol theina chu, nasei o. Musical instrument kana ha man chu All India Radio a chu piano na, organ piano ho jong kana man a, guitar ho kana man a, violin ho kana man a. Tua itih phat na violin ho kibol ngap cha talou na. Ai, a main chu instrument kiti jouse chu kakhoi mo umlou. Khat ni ve chu kakhoi a le Pathen vahchoina chu kaman jeng na. Pathen thilpeh kidang tah kachan chu. Multi talented mong mong na nahi in. Ahile, nangin, hiche All India Radio Kohima na, natohna chu, tua napanna lasa langa Kuki Gospel Voice Team na, hiche teni, nangin ipi ti, naphat ho chu naman kah le le am na, Pathen na houbung langa natohna hihen lang, AIR a natohna hihen, hiche ho chu na, ipi ti nangin na maintain ham. Chu chu. Nakimanchah dan chu, neokhat nahin seipeh uvo. Pathen thu a kakimanchah ding teng le, mun chom a preaching a kache ding teng le, office a katoh ho jouse hi. Asun ajan a katoh a, katoh cha teng le chuti apply kabol ji a. Kalson ji. Achai chaina hi ka officer hon jong ipi kahi eihet tau na. Ama hi Pathen natong mi ahi ti eihet phat uva hi. Chuti kathum jongle no ti um talou. Natoh chai ta am te, katong chai ta ti che tan ti chu jeng e. Pathen alam lam eigonpi. Kipa umin. Ahile, hiche KGV hi nahepa, nangin iti, gasei dinga chu team hi iti, director hi iti kum mong monga nahin tu pan a na. Aban le, nangho na member ho toh hin, nangin member ho hi, iti nakhou kha am na. Ti chu nahin seipeh uvo. Neh le chah lam hihen lang ipi hijongle. Chule, hoilai muna nangho in vahchoi la nagasah khom kha tauvam na. Chuho chu themkhat nahin seipeh. KGV kiloikhomna kipatna kona hi koima chu koma sum kathum ngailou. Ken kakipohdoh jeng na. Pathen in langa government a eipeh ho kamanchah a, Pathen mina ta chu host kabol jeng. Ka in a te tama team ho kilhunsah jeng. Na, ichanga ta chu host kin bol jeng. Tuti chana hi chu kan bol a. Ahivang chu hia chu kei kalhahsam deh lou. Hia chu Pathen natohna kiphaldohna hin Pathen in anatong ho nelou chalung koipoi ti keima experience kidang tah kahin kho kahet khat chu. Kipa ume, pa na, nahinkho thusim ivet le Pathen in jong, nakithopi mong mong in nang jong Pathen lama nahah nin na, kipa umin. Ahile ikheu hon anomin, tuhin akeh khat tabang hung chal hon tan chomkhat short break nani la hite o. Reverend D Angel toh kihoulimna, tuhin break chomcha chu ani lau hitin, break jou tengle kihoulimna chu ani ban jom kit tau hite. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, taste the heart of Manipur. Short break chomcha chu ani kichai tan, tuhin kihoulimna chu ani banjom kit tau hite. Pu, tuhin kihoulimna ani banjom pei pei kit hitin na. Kuki Gospel Voice nangho team sese hi na, YouTube dunga jong video ho tamtah akimu thou in nangma la sep la sah ho na. Ahile, hiche nangho member sese hi, Manipur pam lang na, ti ding ham, foreign ti ho, na chot kha nau um tam, aban le, a um a le, nei hin seipeh o. Eimi ho lah keu le pam a chena chu hile ga sei di khat na Kuki Gospel Voice team mong mong a hi Indonesia na, Jakarta Asian Baptist Youth Conference a, ana kiche ana. Chang chu mi 14 lang kana pui chu. Kana pui a, la jong kasah uva, lam jong kavetsah uva. Chuteng le Jakarta program kahin chai jou uva jong Singapore a Home Crusade, a in in a kakihou uva na preaching kabol uva. Tachu Pathen na kahin toh uva. Kuki Gospel Voice pa mong mong a kichena hi, Indonesia, Jakarta, Singapore, hi ana. Ache masanga chu ahile, jo langa kasei jep ta. South Korea a, 1990 kum a chu Baptist World Alliance, vannoi leiset Baptist jouse kiloikhomna conference a. Cha chu kachanu jong kapui a kache uva. Naga Choir a kapan. Cha Naga Choir a kapan a, la hi la jong kapan. Hicha testimony sei dinga, keiho Naga Choir a chu mi ni phat eipeh u chu. Ala ahin kou phat na koima ding talou chu, kalhen ho chu ding talou na. Adin lou phat na hi, adang koi tabang um am Naga Choir chunga testimony sei nom ti uva. Kakhut kaga tun le. Mi chu ja la chu eimu le nu chu. Hin ja ma kalhailut na. West Coast, eiho Saipikhup. Chuteng necktie, Saipikhup necktie khat kaki-o. Kei hi India kona hung kahin, India kona hung lah a jong Nagaland State, Nagaland State chunga um kahin, Nagaland State chunga jong tribe 16 lang ka um uve. Kei Kuki tribe lah kahi, katia. Pathen in eithilpeh ho, ka testimony ho, kasei. Kasei uva Pathen in eipeh ka vision la khat kahin sah ding katia na. Guitar jong kipchoh lou lai cha chu action a kabol a, la kasah a chu. Kasah chai chai a hi a conductor pan eituh den ta chu. Kipah behseh a, apung ajut la eibupi a ne. Kaga tou le tehse khat in eichop kit ta chu Korean tehse khat hin. Eichop ma, eingong kol a. Acha chu ama jong kakihetpi a, achanu choir a pang ama chu. Kachanu khamtang khat kavepi a, anu kin Saipikhup khat kasilpi a. Chuti, Billy Kim, choir eina kou pau, Korean leader pa, ama Saipikhup khat kasilpi a. Kei chu choir ho lah a vangpha pen kahi kit ta te. Pathen in chen gei a chu, Pathen kavahchaina kona lampi pi eina bolpeh chu. Cha chu Nagaland a kahung kile a, 92 kum a Pathen kavahchaina Golden Jubilee kaman a chu. Hiche Korean mi kasei nou chun, tehsepi chun sum jong hin thot chu. Na Jubilee kakipapi ne tia. Tin la Doctor Billy Kim jong message in pe a kipa thu ahin sei. Ni, kipa um e pa, mi hi, vahchoi la sa mi tamtah um in na, ahivangin Pathen manchah hi alhom in na, nang Pathen in namangcha e ti ken jong kamudoh in. Ahile, chi mun chom chom a na gachena, na gakimanchah na hi na hahsatna, buina, jat chom chom nato mai thei ahi na. Chule Pathen a nakihapi dungjuia hi Satan a kona jong lhepna thei ahilou le temptation jat chom chom na chunga hung lhung mai thei ahi na, hahsatna nato aum a hung le nahin seipeh uvo. Pathen natoh a kona hi, kei hinkho a vang hi, hamsetna kahet lou na. Pathen alam lama eipui jeng, insung kimanchahna jongle, aneh le alou, achalou a jong eikoi lou na. Hita chu Pathen kana het, ama kana kisan tah jeh ahi. Ka hinkhoa kachate jong, mi het dinga chu, mi tabang jou beh hih jongle, ama le ama kivah thei cheh tan na, kei boi talou. Tin le, hiche Pathen na ahin kitohna hi, insunga hamsetna kiti hi umlou. Pathen phattheiboh ngen ngen kana chan. Ahivang mi bang ahao chu kahi lou na. Ahivang jing le nilhah neh ding lhasam lou kahi. Pathen in eipui jeh a chu. Tu gei a jong hi, Vangam thu bou kagel ta. Kipa ume pa hile. Nang jong na tha hung lhasam tan na ahile. Hiche Kuki Gospel Voice Team chi na, hiche naho team chu na. Tua hi nang panmun hin khel thei ding na, nangin na deisah um am, hiche lang thu neo khat nei hin seipeh uvo. Na hung lhasam teng le, na hung, iti, na hung chalal teng le na, nangin na pansah nom um am, na deisah um am, na member lah a nangin hiche chi ka pansah ding ahi ti na lunggel um am, na plan um a le nei hin seipeh uvo. Chuchu langkhat na sei ding khat na chu kigel ji ana. Kei ka lhasam le, hiche hung pang thei inte ti kigel ji a. Ahivang a pang thei ding dol ho cha phat hung hi teng lam chom chom a na kimangcha gam ji ta na. Eima kinep bang chu um behseh lou. Tua kin kagel het dang hi ta lou. Pathen in keima eilah doh nung teng le, aman adei khat hin tungdoh intin hiche team jong bei ponte ti chu. Keima ka kinepna vang chu ja. Tu chan a hi, hiche hung pang inte ti chu kasei thei lou. Ajeh chu, ajo a kasei banga Bible ahin sim u le Pathen natoh chom chom a hung pang ji tau. Ahile hiche hin tong ding, ka chapa vang hin, ka pa bei jong le ken kahin bol ding ti chu. Hichu ka jahset jing a na, adang chu kinepna behseh chu tu chan a hi ka nei thei lou. Ahivang, a team vang hi bei ponte ti vang hi. Pathen a ka kingapna khat. Nge, kipa ume na pa. Na sei banga chu, ahung um ding jong kinep ma um in na, nang hin khel thei ding, nang tabang bang, nang tabanga fel Pathen he mi tah Pathen in na, chi KGV team man louna dinga chu ahin koi ding jong tahsan um in na. Ahile, nangin song lasa mi khat hina jal a chule la sem them khat na hina jal in na. Tua, ahung thanom ho, lasa ka hepoi, lasa nom ho ka hepoi, ahilou le, asem thanom aum a le, nangin ipi thumop na nei nom am na, seipeh nom na nei am, advice na phat ni kila. Aha, na khat chu ipi ham ti le. Alasa seh seh mi jouse thanom na. Lasa seh seh mi jouse thanom. Ahivang nei jong podoh ding. Sum le pai jong podoh ding. In le lou, ni le pon jong podoh ding, ti ding, koiman ngapcha ji talou na. Ahi chu chu Pathen mina kei pang nge ti chu, tu chan a hi um thei lou. Secretary ham, ipi ham khat na iga pansah ang chu, ji anei le kichai kit tan na. Teng ta tha hung kit na tha ho chu kipansah kit, hiti chu, ta chu kiche che jeng thu hi ja. Atuang chu, ka kinepna vang chu, kei um hih jong leng ti bei ponte. Pathen hin khat hin tungdoh nante ti chu ka kinepna jeng a. Tua hi team ho jong adam sung uva, ahilou le, a-on sung uva, phatah a pan vang uva chu, ei banga hinkho a kipedoh mong mong hi, tu chan a um lou a. Thil vai vang hilou hi. Kipa ume, pa ahile, natoh ho hi, nang jong mi pontho tah, mi fel tah nahi ti akimudoh jing in na, i kihou hon na jong hin ahile, nangin tua hiche KUSA president toh, hiche laiya KGV a director toh na, AIR, hiche tilou a hi adang natoh, na association danga ipi natohna nanei um am? Tua association ho vang chu ka natoh chai gam ta a. Tua i teh phat na na. I than jong jou talou, mun danga part dang dang ho kila ngapcha talou na. A chu i jo kham kham a KGV, chuteng KUSA kiti ho. Min ei ngaichatna ho a ipi ham ti chu kipang na chu. Ahivanga association ho a houbung a phatah a full time a toh ding pa hi i kum i lha jong toh talou ahi a chu. Chu hi kiha toh nom talou. A chu, vahchoi la vang chu ka thi kahsa. Ka kipehdohna hi a chu, ka hai thei laisa Pathen ka vahchoi ding ti chu ka chepi chu hi jeng. Toh dang dang chu tua hi, i teh lang hi tah jeh a, kiha toh behseh jou talou. Kipa ume pa. Hile, la hi nangin na, nahin sah ahin, nasepdoh ahin na. Gospel video, nangho gasei dingin nangho khanglai a na, audio, cassette ti ho hi, video a pa hi itia nahin bol pan ham, chule audio mo la bouseh a hi, itia nani khum pan ham na, ija ja nakhum ham ti chu nahin seipeh kit uvo. Ajo langa kasei chai ta na. Video hi, audio cassette hi volume get chan kana bol uva. Video album hi volume 11 chan kana bol tauva. Chuteng long play chu hile ni kana bol doh tauva. Extended play chu khatvei kana bol uva. Achu ho tilou chu tu chana hi adang athah kibol lou. Tin team member team a, apan la dol ho chu ahile. Koi jongle, koi denomination jongle, nam sunga pangnom jouse kipansah. Tachu apangnom chu koima nang napan theilou ding kiti lou. Tu hijongle pangnom ho kipansah sah jeng. Ajo sunga pang ding, alel teng angah na. Hita chu kichepi pi jeng a, KGV chu kihin chepi chu. Atua kusa chu ahile, songwriter hija, teh jongle, khangdong hijongle, songwriter, la them, la jih ho jouse kiloikhomna hija. Teh le khang thu umlou, na. Tachu nam sunga hi, la jih ho jong min ahetthem theina dinga. Ipi jongle ibol jong min, Pathen in eihetpehna chunga chu, mihon jong eihetpeh ding deina jal a chu, kusa ho, KGV ho jong hin kibol bol hija na. Pathen in, ijakai chu hin lamkai kai intin, jo neidoh banga chu kei kalhahsam nung jongle, Pathen kei khel vang hin koi nante, ti chu kei kakinepna. Nakinepna banga Pathen in jong ahin koi teitei ding ahin na. Ahile, hiche KGV chungchang thu ikihou hon a hung hin neokhat hin kasei kit leng. Hiche award nangin na, ipi ipi nani mu tam, lasahna lampanga, asepna lampanga hi na, ipa award tile kipaman na, ipi ipi nani san tam? Kipaman award ho sei ding khat na chu Kuki Christian Church a kona jong hiche KGV ahiloule kahinkho a Pathen kana vahchoina ho award eina peh uva. Chule, Shillong na, KWS Shillong in jong, eina kou uva, hiche Pathen na kana tohna ho, Pathen a hinkho kana manna ho, KGV hin kibolna ho, vahchoi la ho, ahin kiboldoh ho, award eina peh uva. Mun dang dang a award tamtah chu kamu ta chu. Aja, ahipen chu nam level a kiloikhomna dol a chu ti ahile, Kuki Baptist Convention na kona, chutin le Evangelical Church a kona jong, Iradi Sengki. He nam Iradi Sengki? Het vang kahet lou. Kahet lou chu lai pa. Tonic Solfa bu, Sacred Song and Solo kiti ho na. Ana sem pa chu Iradi Sengki kiti a chu. Hiche pa chu, hiche title chu eina peh u chu. KBC le ECA Executive Secretary Reverend Doctor Holngam le Reverend Doujapau na, amani chun Kuki Iradi Sengki tia award eina peh u. Adang ho chu kiloikhomna dang dang hon tampi eina peh u chu. Kipa me, kipaman thilsan hong nahin sei in na, kipa min ahile, Pu nangin, Chikho hi industry te in na, he Pu, nangma nagilkel teng naneh dinga nahin pe ahi in na. Chi guest hung ho jouse amaho in ahin sponsor uva, chi neh thei hi ahin pe u ahi in. Kipah tah in nei sanpeh uvin lang nangin seinom nanei a jongle nasei thei ahi in na. Kho hi kiloikhomna in tabanga Pathen ngailutna jal a thilpeh anpeh ho hi Pakai min in kipa thu kaphong in, amaho jong Pathen in a insung cheh le amaho thangval cheh a phattheiboh tahen ti chu Pathen a phattheibohna kathumpi ahi. Kipa ume, ahile hiche Kuki Chipinthei Talk Show guest ahung ho jouse hi na, Pu Major L Paolenthang Khongsai and family in hiche hi ahin gon ahin, nangin jong mangmo a nani kichin dinga na, hiche eihin peh u ahin, nangin jong kipa tah in nei sanpeh uve, nang chule nangin nasei nom aum a jong le phat nakilah thei ahi. Pu Major L Paolenthang Khongsai, chule family, hitabang thilpeh kidang tah, thil manlu tah anpeh nau chunga hin tunin keima in a insung mite jouse chu Pathen phattheiboh tahen ti Pakai min a kaphondoh ahi. Aban, thudoh khat. Nangin jong tua hi Impact TV te chunga seinom dohnom nanei a jongle na hepa na phat nakilah thei ahi, kipa thu kahepoi, hilou le nangin keiho ipi naseinom aum a phat kilah o. Chule, sopite ho, tuna hiche muna thu le la eikidong hi, dei bang tah in seijou kei hih jongle, Pathen in kahinkhoa eihinpui dante ho, ipi eina tohsah em ti kahin seiyin hoa kona mipi lungsukha thei um le Pathen in amaho lungthim cheh a phattheiboh hen lang, seikhel um kha le vang Pathen eingaidam hen lang, chutin le kipa thilpeh eihinpeh ho jong Pathen in ajat ja phattheiboh hen lang, chule hiche media, tunia hiche interview eihin kou ho, department ho, asunga natong ho, chutin interview eila ho, abonchan Pathen amaho jouse jong phattheiboh hen. Achung cheh u kipa thu kahin phong e. Ahile, pa, ikihou hon jong anom lheh jengin na, atamjo chu ihin seichai hon tan, tuni chulai a naphat mantam tah te ho nahin suh ong a na, laiya guest a neihung lhahpeh u hi nachunga seijou lou kipa thu kahin phong in, chule Pathen in jong damna nape jing hen lang, natute, nachate, Pathen in jong phatthei hin boh jing hen ti chu kaseinom ahi e. Reverend D Angel toh kihoulimna ini che jom bang uvin, tuhin achaina ahung hitan. Aban guest a koi hung kit ding ham ti chu kinem tah in ana ngah kit tau hite, kakipah e.